Hai xestos que non caben nun marcador. O suor que cae despois do último esforzo. As horas de adestramento que ninguén ve. A vontade de seguir cando o corpo pide parar. O sacrificio silencioso de quen madruga, de quen insiste, de quen volve cada día aínda que ninguén estea mirando. Iso é o deporte. Pero iso tamén somos nós. Esforzo, superación, compañeirismo. Valores que en Marín levamos dentro, que se aprenden nos campos e nas pistas, no mar e nos pabillóns, e que se transmiten de xeración en xeración case sen darnos conta. Detrás de cada medalla hai un camiño que o marcador non recolle. A constancia dos que volven cada día, a paixón dos que fan deste deporte unha forma de vida, o traballo dos que adestran, acompañan e sosteñen desde a sombra. Hoxe non premiamos só resultados, premiamos historias, premiamos a quen dentro e fora do campo fai grande o noso deporte, a quen representa a Marín con orgullo, a quen inspira aos que veñen detrás. Benvidos e benvidas á Gala do Deporte de Marín. Esta noite, os protagonistas sodes vós. Eles son Cristian, Harry, Daniel e Adrián. Son Sons Galia. Había dúas opcións, Sons Galia ou Bad Bunny. Optamos pola versión cara. E tamén optamos porque se entendera a música. Boa tarde a todos e a todas, benvidos á Festa do Deporte de Marín. Recuperamos a Gala do Deporte de Marín, facémolo neste flamante escenario, neste flamante auditorio. Boa tarde, alcaldesa María Ramallo, membros da Corporación Municipal, representantes do Porto de Marín, da Escola Naval Militar, Policía Nacional, Policía Local, Xunta de Galicia. Contamos coa presenza do mellor do deporte de Marín nesta sala. Contamos con lendas, pioneiros deste deporte, como Manuel Rosales, como Jesús Hermida, que foi o primeiro galego en dirixir a Secretaría do Estado para o deporte. Contamos cun olímpico como o Cutu, outra lenda do deporte de Marín como é Víctor Riobó, co Ángel Torres, que é o papá dos taekwondistas desta localidade, seguramente de toda Galicia e vimos sobre todo a pasar un rato agradable. Ao final, isto vai de deporte, vai de cultura, por iso acompáñanos os amigos de Sons Galia. Isto vai de mostrar a saúde do deporte de Marín. Estamos no mes de xuño, non é normal que no mes de xuño esteamos celebrando os éxitos e as valoracións do ano 2025, sabedes cal é o porqué, e estamos ás portas dunha fin de semana moi singular, moi especial, de moito atractivo para o deporte de Marín, coa presenza das rapazas do Marín de fútbol sala en Zaragoza, tratando de recuperar o lugar que lles corresponde na máxima categoría do fútbol sala español, e a ver si de unha vez por todas o Marín de fútbol ascende a rexional preferente. O sábado ás 8 da tarde, hai que ir a San Pedro e animar. Poñémonos en marcha, queremos que lle saúden los Antonios, os concelleiros de Deportes, a dupla que xestiona o deporte de Marín, Antonio Traba, Antonio Caíña. Alcaldesa, directora territorial da Xunta de Galicia en Pontevedra, portavoces e membros da corporación, representantes da Escola Naval Militar, Policía Nacional e Policía Local, presidente da Autoridade Portuaria, xefe do Distrito Marítimo, presidentes das federacións galegas dos deportes que hoxe premiamos e recoñecemos, familias, amigos e, sobre todo, vos, xente do deporte. Un saúdo especial tamén aos membros do xurado, que, coma sempre, non o tiveron doado para darlle xeito a este evento. Grazas pola vosa colaboración participativa. Boas noites a todos e a todas e benvidos á Gala do Deporte de Marín. Unha noite moi especial na que a nosa vila se reúne para facer algo que merece moito a pena. Parar un momento, mirar cara atrás e recoñecer as persoas e entidades que durante o último ano fixeron que Marín brilase a través do deporte. Queremos agradecer a presenza de todos os deportistas, clubes, familias, técnicos, patrocinadores, entidades e persoas voluntarias que facedes posible que o deporte marinense hoxe sexa unha auténtica referencia. Porque o deporte non son só medallas, non son só podios ni clasificacións. Detrás de cada éxito hai moitas horas de traballo, sacrificio, ilusión, renuncias e tamén moitas persoas que acompañan este camiño. E precisamente por iso esta gala é tan importante, porque recoñece os resultados, pero sobre todo recoñece os valores. O ano 2025 volveu demostrar que Marín ten talento, moito talento. Hoxe celebramos deportistas como Iván García Martínez, do Clube Taekwondo Mats, que leva o nome de Marín ata os rankings internacionais, sendo campeón de España, campeón de Europa por equipos absolutos e situándose entre os mellores do mundo no taekwondo e case ás portas dunhas Olimpiadas. Celebramos a Arleta Ortiz, tamén do Clube Taekwondo Mats, exemplo de esforzo e excelencia deportiva, campeona de España absoluta e referente internacional. Cada fin de semana agardamos a cor da súa medalla como se fose a primeira. Celebramos a nosa canteira, porque o futuro do deporte marinense está asegurado cos deportistas como Xian Gutiérrez do Clube de Remo Ría de Marín ou Ángela Balado do Clube Taekwondo Mats, que xa están conseguindo grandes éxitos nas súas categorías. Esta categoría, por certo, moi competida e de moi difícil deliberación para o xurado. E celebramos tamén a experiencia, o exemplo e a capacidade de superación de persoas como Pilar Vázquez do Clube de Remo Ría de Marín, demostrando que no deporte non hai idade para seguir soñando e competindo. Pero esta gala ten un significado especial cando falamos de deporte inclusivo. O recoñecemento a Paula García do Clube Remo Ría de Marín representa algo que para nós é fundamental, que o deporte ten que abrir portas, eliminar barreiras e demostrar que os límites moitas veces están onde decidimos poñelos. Esta noite tamén queremos poñer en valor a figura dos adestradores, persoas que están detrás de cada deportista, que educan, acompañan e transmiten valores. Por iso, parabéns a Emilio Gutiérrez, porque os éxitos e os do remo Ría de Marín son tamén froito dun traballo constante e dunha maneira de entender o deporte. E se hai algo que define a Marín é a forza dos seus clubs, clubs que son moito máis que equipos, son lugares de encontro, de educación e de convivencia. O Club Deportivo La Peña é un exemplo de crecemento e compromiso coa base, converténdose nun referente polo seu traballo con centos de nenos e nenas nas diferentes instalacións deportivas tras máis de 15 anos de existencia. O Marín Peixe Galego, con máis de 30 anos de historia, representa o valor da formación e dunha canteira que segue facendo que moitos rapaces e rapazas descubran o baloncesto. Imaxes dun pabillón da Raña cheo ata a bandeira van aparelladas a historia deste clube, referencia en Marín e en España. E quero facer unha mención especial ao SEI San Narciso, recoñecido nesta gala polo seu apoio ao deporte base e pola súa colaboración cos clubs e coas administracións, demostrando que cando as institucións e entidades camiñamos xuntas conseguimos facer máis grande o deporte de Marín. A cesión das súas instalacións deportivas para que adestramentos e eventos que organizan os clubs de Marín, as bolsas deportivas de estudios pensadas para a formación académica dos deportistas e os acordos cos clubs son boas xustificacións deste recoñecemento. Tamén temos que falar dos grandes eventos que converten Marín nun escaparate deportivo. O Open Villa de Marín de boxeo é xa unha referencia internacional, capaz de traer á nosa vila preto de 1000 deportistas e equipos de diferentes países. Boxear durante 3 días é xa un xeito de ser en Marín. E non podemos esquecer aquelas persoas que fan deporte desde outro lugar, desde a solidariedade e o compromiso. O premio ao deporte con valores para Raquel Carragal lembra que a persoa deportista tamén pode cambiar cousas fóra da competición, porque iso é o deporte, competir, si, pero tamén axudar, acompañar e construír sociedade. Esta gala tamén é unha homenaxe ao voluntariado, a todas esas persoas que non sempre aparecen nas fotografías, pero sen que as que ningún evento sería posible. Como equipo da carreira Andaina Pinga Pinga, exemplo de compromiso e amor polo deporte popular. Un grande grupo de persoas con camisola verde son imaxe imprescindible en cada detalle organizativo dun evento de máis de 10 anos de existencia. E finalmente queremos recoñecer algo que forma parte da nosa identidade, as nosas tradicións. A Asociación Cultural e Deportiva Garaboto representa a importancia de conservar e transmitir os xogos populares, o noso patrimonio e a nosa maneira de ser. Como concelleiros de deportes, queremos dicirvos que o Concello de Marín seguirá estando ao lado do deporte, ao lado dos clubs, dos deportistas, das familias e de todas as persoas que cada día traballades para que esta vila siga medrando. O noso obxectivo non é só acompañar para conseguir grandes crecementos deportivos, é conseguir que cada neno e cada nena de Marín teña unha oportunidade para practicar deporte, aprender valores e formar parte dunha comunidade. E unha mostra clara desa aposta son as nosas escolas deportivas municipais, que tempada tras tempada reúnen a preto de 1000 participantes en máis de 20 modalidades deportivas diferentes. Un proxecto que permite que centos de nenos e nenas descubran o deporte, aprendan, medren e compartan experiencias, independientemente de que o seu camiño sexa a competición ou simplemente gozar da práctica deportiva. E esa aposta polo deporte tamén se traduce na capacidade de Marín para acoller e impulsar eventos deportivos de todas as modalidades. Eventos organizados polos nosos clubs que demostran cada día a súa capacidade de traballo e compromiso, e tamén iniciativas promovidas polo Concello que buscan converter a nosa vila nun punto de encontro para deportistas e afeccionados. Cada competición, cada torneo e cada actividade deportiva xera ilusión, dinamiza a nosa vila e permite que Marín sexa coñecida máis alá das nosas fronteiras. Do mismo xeito, somos conscientes de que para que o deporte medre necesitamos contar con instalacións á altura. Por iso mantemos unha aposta constante. Pola mellora dos nosos espacios deportivos, para que clubs deportistas e familias dispoñan de lugares máis modernos, accesibles e seguros, onde practicar deporte e onde seguir construindo esa gran familia deportiva que é Marín. Queda moito por facer, si, pero temos a ruta marcada, porque para nós o deporte é moito máis ca unha actividade é educación, é saúde, é convivencia, é esforzo, é respeto e é amecidade. É unha ferramenta fundamental para construír o Marín do futuro. Hai quen pensa que o deporte se mide en medallas. Nós creemos que se mide en persoas. Na nena que entra por primeira vez nun pabillón sen saber que anos despois poderá converterse nunha campioa. No rapaz que aprende a levantarse despois dunha derrota. Na familia que nunca falla. No voluntario que chega primeiro e marcha o último. No adestrador que celebra os éxitos dos demais como se fosen propios. Porque aí está a verdadeira grandeza do deporte. E iso é o que temos a sorte de vivir cada día en Marín. A todos os recoñecidos hoxe, porque facedes do deporte unha paixón, un modo de vivir da man da exixencia, do esforzo e do talento. Sodes a mellor razón para que o pobo de Marín estea orgulloso de cada un de vós. Unha paixón que vos leva a conseguir grandes metas e a representar, mellor que ninguén, os valores do deporte. Cos vosos logros, coas vosas actitudes e co voso fair play, estades a lograr que Marín sexa coñecido na nosa terra, en España e incluso no mundo enteiro. Hoxe todos os premiados sodes protagonistas, pero tamén sodes exemplo. Gracias por levar o nome de Marín tan lonxe, grazas por facernos sentir orgullosos e parabéns a todos e todas moitas grazas. Moitas grazas, Antonio Traba, Antonio Caíña. Comeza o rock and roll na Gala do Deporte de Marín, premio aos valores Raquel Carragal. Para mí el deporte es eso, un lenguaje universal y que une. Entonces, si tú consigues que diferentes personas con diferentes patologías se unan a través del deporte, eso les da esperanza, les da que, oye, que hay gente que está luchando por ti, que no te conoce de nada, que te llama, que te anima, eso es increíble. Yo soy una persona que creo que el hecho de hacer cosas, el ejemplo es lo que más se contagia y que tenemos que ayudarnos, ser empáticos y que piensen que piden ayuda, que hay gente como yo y como yo hay 1000 personas más que podemos ayudarlos. Yo nunca elijo los retos llegan a mí. Es más, en septiembre, en un acto conocí a una persona que me habló de un familiar suyo que estaba pasando una enfermedad ultra rara. Evidentemente, claro que voy a ayudar y es el reto de este año, la FOXP1, darle visibilidad. Para prepararme para estas locuras, ¿no?, que yo hago de 100 kilómetros, 120, 70 kilómetros, evidentemente hay una preparación física, trabajo de gimnasio, carrera, pero sobre todo hay una preparación mental. Me anima muchísimo, sobre todo los últimos kilómetros, cuando a lo mejor me quedan 20 kilómetros o 30 para llegar, el pensar que mis hijos están al final. Entonces, que corro ya, es como mi última gasolina. Entonces, a nivel mental es muy importante prepararte muchísimo. Siempre digo que yo en los retos recibo más de lo que doy. Y cuando acabo, ya al día siguiente ya estoy pensando en el siguiente. Entrega este premio Manuel Santos, membro da Corporación Municipal, recólleo Raquel Carragal. Ela é a muller dos retos, iso é deporte, solidaridade, compromiso social, un corazón cheo de deporte e de axuda aos demais. Acabas de comentar o reto deste ano. Profundízanos en de que vai. Sí, es una familia, solo hay una familia diagnosticada en Galicia que tiene una hija que tiene la FOXP1, que es una enfermedad ultra rara, y entonces lo que pretendo es darle visibilidad a esa enfermedad, pues para que encuentren apoyo, sobre todo a nivel de administraciones. ¿Y en qué consiste la locura de este año? Quería hacer uno, lo que pasa que bueno, estoy ahí, que se llama Tierra, Mar y Aire, y quería hacer un reto que empezara con parapente, acabar dando ese testigo, hacerlo por agua en paddle surf y luego hacer el Morrazo corriendo. Está moi completo, eso parece como un triatlón de outra maneira, non? Sí, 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 pero bueno, Estoy ahí madurando porque tengo varias cosas. Yo, como digo ahí, acabo uno y ya estoy pensando en el siguiente. Y no sé, creo que tenemos que ayudar todos. Non pares nunca. Felicidades, Raquel. Mención especial nesta gala do deporte de Marín para unha asociación que conserva a tradición. É a Asociación Cultural e Deportiva Jaraboto. E xoguei en equipos de concellos da comarca, no? Xogaban a billarda, xogaban a petanca, xogaban a chave. Entón dixen, bueno, pois porque nós en Marín non vamos a ter un equipo tamén? Con xente de Marín que empezaron a implicarse, pois fixemos o equipo. En Jaraboto, en Villarda, temos un moi bo equipo. Estamos segundos na Liga Gallega por equipo, despois individuales tamén están na cabeza. En féminas, vamos, arrasamos. Logo entendín de que esto podíase trasladar tamén aos rapaces que cando nos vían, pois viñan sorprendidos, querían, practicaban un pouco e decían, cando podemos vir? En todos os colexios de Marín estuvemos mostrándolle xogos tradicionais, non sabían o que era. Empezan a coñecelo un pouco por Jaraboto, no? O recoñecemento en sí dos deportes e dos xogos autóctonos nosos. Temos moitos xogos, hai que atendelos, teñen que axudarnos os profesores. E me dicen, ostra, os rapaces pásano moi ben. E digo, penso que sí, pero eu paso mellor que eles. Entrega este premio Manuel Pazos, membro da Corporación Municipal, recólleno Celia Juncal, Luis Camiña, Luis González. Por conservar os xogos tradicionais, a billarda, a chave, a petanca. Pertencen á Federación Galega de Deporte Autóctono. E despois de todo isto, Celia, para cando nos Xogos Olímpicos a petanca, a billarda e a chave? Xa vou vella pa eso. Vas a chegar a tempo. Hai que pelexar porque sexan olímpicos, non? No, a ver si se moven un pouquiño e nos fan campo para todo dunha sola tacada. O da Olimpiada está feito. Vamos a eliminar o béisbol, porque eles copiaron da billarda gallega, polo tanto, será así. Así me gusta, e seremos outra potencia mundial. Moitas gracias. Premio ao voluntariado deportivo a carreira e andaina Pinga Pinga. Despois de 15 anos mantendo unha carreira no tempo, non se faría se non é pola xente que vén a axudar desinteresadamente. Fomos traballando ano a ano e ao final pois logramos o que hoxe temos, non? Unha carreira donde se xuntan preto de 1000 corredores vidos de todo Galicia, nunha aldea que ten 1000 e pico habitantes, o día da proba se xunta con máis de 3000 persoas mirando a proba e ven que iso lle repercute ao pobo, non? Non deixa de ser unha proba a nivel galego, donde moita xente de Galicia ven a San Tomé, a mirar San Tomé, a mirar a zona, e para eles é reconfortante e sobre todo un orgullo, non? Un orgullo formar parte desa organización, non? A implicación dos voluntarios é o máis importante de todo. Unha proba como esta tan humilde, pois non sería posible sin a implicación de todo o voluntariado. Todos se unen para pasar unha mañán entretenida aquí e todos se volcan coa carreira, coa andaina, unha mañán distinta e a verdad que mírase que todo é compañerismo. É un orgullo para todos nós, os voluntarios, para os corredores que tamén fan de voluntarios, para os propios veciños de San Tomé e de Marín. Entrega este premio Tino Iglesias, membro da Corporación Municipal. Desde San Tomé de Piñeiro chega a familia do Pinarion. Recollen o premio Diego González, José Manuel Omil, Aurelio Rodríguez. Modelo 1000 desde a ignorancia, o de pinga pinga que por unha cousa relacionada cunha fonte, non? Sí, é unha fonte que durante o percorrido da carreira pásase por ela. Os veciños do lugar puxéronlle ese nome á fonte porque Porque había un problema coa tubería, non? <laughs> Sí, bota pouquiño, pero bueno, bota, eso é importante. E creo que a partir de aí entregados un premio que é moi significativo, que é unha gota, non? Sí, desde o comezo estamos entregando, sobre todo aos gañadores, un trofeo edición limitada que ten forma de pinga. E vades agora pa 16ª edición, creo. Isto cando vai ser? Pois en outubro, está previsto para o sábado 10 de outubro. Este ano algún a solidaridade con quen vai? A solidaridade, pois sempre co cáncer, como todos os anos. Xa levamos moitos anos pois colaborando con cáncer. Parte da inscripción vai destinada á Asociación do Cancro de Marín. Este o fermoso do deporte. Moitas gracias os amigos do Pinarion de Santo Tomé de Piñeiro, a Pinga Pinga, a Carreira e a Andaina Solidaria. Premio á promoción do deporte base e formación Marín Peixe Galego. Nosotros somos un equipo de base y el objetivo para que nos enmarcamos es el seguir trabajando desde abajo, desde la base, desde los primeros años. Pues nosotros lo que pedimos a los niños o trabajamos en los niños por el respeto, sobre todo el respeto, respeto al entrenador, el respeto a sus compañeros, el que hagan vestuario, el que sean solidarios, la puntualidad también en los entrenamientos, el respeto hacia el adversario, sobre todo el saber competir. Y eso es muy bonito verlos cuando llegan a eso. Si alguno llega, porque es muy difícil llegar a ser jugador profesional, pero bueno, hemos tenido casos que han llegado y muy bien. Somos un club ya con 3 décadas, tenemos muchos títulos a nivel gallego y nacional también, pero sobre todo a nivel gallego, en todas las categorías. Se le dedica a todas aquellas madres y padres que han trabajado todos estos años por sostener la labor del club. Vai entregar este premio Carlos Paulino Alonso, xefe do Distrito Marítimo, recólleno Gregorio Cantón e o director deportivo Iván Villaverde. 30 anos de Peixe Galego. 250 deportistas. A razón de ser do baloncesto en Marín e na súa contorna. Iván é o director deportivo e creo que Iván, como foi o aumento desde o tempo de pandemia do clube, como medrou, non? Sí, a ver, son cifras irreales realmente, porque despois de pandemia fíxonos moito dano, había moi poucas fichas, por debaixo das 100 fichas, pero desde fai 5 anos para aquí multiplicamos por algo máis de dous. Cantos equipos tedes ahora mismo? Canta xente manexades? Ahora mismo 250 fichas, 240 largas, 21 equipos. Mágoa de terceira federación, non? Sí, foi jodido. Hai que volver a intentalo. Moitas grazas. Vamos con máis premios nesta gala do deporte de Marín. Curiosamente, este equipo, Marín Peixe Galego, naceu nun colexio e ese colexio recibe hoxe un premio moi particular, un premio como patrocinador, o Colexio San Narciso. En Marín, o deporte de base é moito máis que competición. É o motor que move a nosa vila. Pero para que este motor non se deteña, son fundamentais os piares que o sosteñen. O Sei San Narciso transformouse nese fogar diario onde os nosos clubs e deportistas atopan o espazo necesario para facer medrar o seu talento. A través da súa residencia en réxime completa, O centro converteuse na chave estratéxica que abre as portas de Marín a eventos de calado nacional e internacional, acollendo a promesas de todas as disciplinas baixo o seu teito. É unha aposta decidida pola formación, unha xenerosidade que se traduce en convenios e facilidades para que ningunha moza promesa teña que deter o seu camiño por falta de medios ou infraestrutura. Compromiso, formación e facilidades para que o deporte en Marín siga chegando o máis lonxe posible. Entrega este premio Javier Rodríguez Fos, comisario da Policía Nacional de Marín. Recólleno dúas integrantes da comunidade do San Narciso, Loli Rodríguez e María Pintos. Un colexio vinculado ao balonmán, ao baloncesto, ao atletismo co padre Simón e a Casa do Deporte é un parque de atraccións para o deporte. María Pintos é digamos que como un centro de tecnificación particular, porque aí se concentra moitísima xente, deportistas que están becados. É un centro de tecnificación a nivel pequeno, pero con grandes deportistas. E máis que se están formando. Temos con nós tamén a Raquel como profesora que nos bota unha man para apoiar o deporte. Nótase como vai mellorando con Raquel todo o proceso no San Narciso, eh? Sí, é certo. E como soportades as súas locuras cando vos dicen, ah, me voy a tirar en parapente, logo me vou por aí tirar en mar e tal? Hai que unirse, hai que unirse. Encargas o seguro, non? Si pasa calquera cousa. Claro. Tédela ben asegurada. Aseguradísima, como a todos. É unha das bandeiras ahora mismo do colexio, non? Sí. Moitas gracias a Loli e a María. E o mellor evento deportivo, o que foi designado por este xurado da Gala do Deporte de Marín, é o torneo de boxeo Ence Villa de Marín. Es un honor para mí, que fui muchos momentos abanderado de Marín como deportista, pues traer un evento de estas características a Marín, que es algo pues muy bonito. Para el boxeo local yo creo que es lo más importante, el poder tener aquí a los mejores deportistas de Europa y en muchos momentos del mundo. Bueno, el ambiente del pabellón es espectacular porque se ve el pabellón lleno durante todo el día. Sigue siendo un Open cercano en el cual nos preocupamos de todos y cada uno de los deportistas, de que todos y cada uno de los deportistas puedan seguir compitiendo, competir lo máximo, que lleguen a Marín y disfruten de Marín. Eso, les presentamos un plano de Marín, les decimos a dónde pueden ir, a dónde no. La verdad que es muy bueno para todo Marín y creo que es importante para nuestro deporte y para la economía local. El asentarnos como un torneo referencia en el calendario ya no solo español, sino mundial, y que el evento siga siendo el más importante de la historia del boxeo español, que lo es ahora mismo. A mí lo que me importa como organizador es que la gente quede satisfecha, que la gente se vaya a sus casas con ganas de repetir, con ganas de volver, y es algo que conseguimos hasta ahora y que esperemos seguir consiguiendo en los próximos eventos. Entrega este galardón Benigno Blanco, xefe da Policía Local de Marín. Recólleno Aarón González, Luis González. 700 deportistas, 300 técnicos, 8 países. Isto é o torneo Open de Boxeo Ence Villa de Marín. E tamén é moi bonito que este premio a xente do boxeo de Marín llo entregue o xefe da policía local, que hai que levarse ben. Como diría Manquiña, fin de semana hondonadas de bofetadas. Sí, a verdad que é moi intenso para todos e para nós máis, porque non dormimos esos fines de semanas. No, dormir debe ser complicado. Si veñen 700 deportistas, máis 300 técnicos de 8 países, unha pasada, non? Sí, a verdad que é difícil porque a verdad o que intentamos é que estén en Marín como si foran na súa casa. É un dos puntos fortes do noso torneo é o trato familiar. Eu preocúpome de cada un dos deportistas de que poidan estar aquí o máis cómodos posibles e creo que é a base do éxito. Aarón, tocaste teito ou crees que aínda se pode mellorar? 15 días de boxeo, por exemplo. No, 15 días é moi complicado porque o gasto para todos en vir e demais é moi grande. Pero bueno, esperemos poder entrar en World Boxing próximamente, que xa hai media oferta aí para entrar, seguir medrando. Non sei si o mellor en máis cantidade, pero si máis calidade. Este ano xa medrou aínda máis, 15 países casi, estamos, a verdad que moi ben. Moitísimas gracias, Aarón González, Luis González, os responsables do torneo Open Ence Villa de Marín. Sons Galia. En directo na Gala do Deporte Marinense. A música de todos os tempos salpicada coas raíces galegas. Eles van a facer o himno da selección galega de Billarda, impulsada por Jara Boto, que vai a participar por primeira vez nos Xogos Olímpicos. Dos que estades por aquí, alguén pensa en casar nos próximos meses, no próximo ano e medio? Que levanten a man. Este sábado estamos liaos, non? Este sábado estamos liaos, non te acordaches. O mellor que lles pode pasar a unha boda, aparte de convidar á sogra, e que non pasa absolutamente nada, é levar a Sons Galia. Eu aconsello Sons Galia. Ok? Tamén podedes levar a Sons Galia para celebrar un divorcio. O caso é celebrar. E agora, celebramos que o deporte sexa inclusivo para todos e para todas nesta gala. Homenaxeamos a unha deportista de Marín, paralímpica, remeira paralímpica, Paula García Vázquez, do Río de Marín. Para mí que me hayan dado este premio es, o sea, obviamente estoy súper agradecida, todo lo que sea visibilizar mi deporte, que es un deporte minoritario, y más la categoría paralímpica, pues súper a favor y, repito, súper agradecida. Y además es que creo que también es un premio para el club, creo que denota que el club está haciendo muy bien las cosas, así que nada, yo súper agradecida por ser la cara, pero también por ellos. Participar en el Campeonato de España en la categoría paralímpica fue un lujo. Fueron días súper, súper emocionantes porque ya desde las clasificaciones veíamos que teníamos opciones de luchar por una medalla. Entonces nada, además la final fue una final de muchísimo nivel, reñida desde los primeros 100 metros hasta los 2000. Así que nada, para mí fue un lujo formar parte de esa regata y obviamente pues ganar la medalla es un triunfo y es un logro. Para llegar hasta aquí he tenido que enfrentarme mucho a mi cabeza, porque dije muchas veces que no quería ser deportista adaptada y pues al final por una iluminación dije que sí y pues muy contenta de haber tomado la decisión. Porque a veces pensamos que la categoría adaptado paralímpica es muy complicada y que supone muchos quebraderos de cabeza y a veces es más fácil de lo que parece. Entonces les diría a los clubes que apuesten, que se acerquen a esas personas y que les animen a hacer su deporte, y a las personas que a lo mejor tienen la duda de si hacerlo o si no, pues que el no ya lo tienen, que lo prueben porque, bueno, pues porque te puede cambiar la vida, así que... Que ben fala Paula. Vai entregar este premio José Benito Suárez, presidente da Autoridade Portuaria de Marín. Creo que Paula non nos pode acompañar, está Ramón García, que é o papá de Paula. Adiante, Ramón, e ademais o presidente do Ría de Marín. Importantes logros, grandes posicións para Paula no 2025. Entregando José Benito Suárez, Autoridade Portuaria de Marín. Creo que non nos pode acompañar porque aparte de adestrar tamén ten que traballar, non? Sí, un problema de horarios de trabajo, llegará en breve, pero todavía no llegó. Bueno, ¿a qué se dedica Paula? Paula es logopeda. Bueno, trabaja en un centro de logopedia y, bueno, le gustaría estar aquí, pero tuvo que, motivos de salud, tuvo que pedir una ausencia el viernes para poder asistir al médico y no podía abusar de. Y deportivamente, no inmediato, que ten Paula? Bueno, Paula viene de competir en el Campeonato de España y yo creo que sus objetivos ahora mismo es seguir entrenando para ser competitiva y dar guerra en los campeonatos de España. Algunha vez dixo na casa como me gustaría estar nos Xogos Paralímpicos? Bueno, el año pasado soñábamos un poquito con eso, ¿no? Pero se afrontó la realidad de que con el trabajo, las concentraciones de la selección implican estar mucho tiempo fuera de casa y yo creo que llegó un momento en el que puso en la balanza las dos cosas y no creo que la veamos a largo plazo, a medio plazo, otra vez concentrada, porque es un sacrificio que, bueno, que ahora mismo está en la balanza y no creo que tiren por ese camino. Moitas gracias, Ramón García. Quédate por aquí porque creo que ven unha persoa coñecida agora. Premio a deportista veterana é Pilar Vázquez. mí ser reconocida en Marín pues es un orgullo, la verdad, no me lo esperaba y no sé, la verdad que es una máxima satisfacción. Mi temporada, la verdad que fue un poco de altibajos, estoy muy contenta con lo que he logrado este año, un poco plof porque en el Campeonato de España no pude participar y podía quedar en una buena posición, puesto que me puse enferma la noche antes y del resto genial. Mis éxitos del año pasado, la Copa Primavera, el Campeonato Gallego, que quedamos segundos, y bueno, el competir en la Máster, en el Mundial. En mixto, la fuerza la lleva mucho el chico, intentas ir ahí al máximo, entonces para mí el ver que soy capaz de ir a su ritmo es súper importante. Como siempre, un orgullo, sobre todo por los que tengo a mi lado que siempre me están apoyando. Entonces yo me llevo la medalla, pero para mí son el resto que me ayuda a llegar ahí. A las mujeres de Marín les diría que nunca es tarde para hacer cualquier deporte. Yo recomiendo remo porque la verdad que es muy apasionante, sobre todo cuando los entrenos en el agua, y nunca hay edad para hacer ninguno. Entrega este premio Juan Moreno, subdirector e xefe de estudos da Escola Naval Militar. Recólleo Pili Pilar Vázquez Bouzas. Deportista veterana, un exemplo. Nunca é tarde para facer deporte. Pilar, ademais, é a mamá de Paula. Quen empezou antes, Paula ou Pilar? Paula. Bueno, yo empecé hace muchos años y lo tuve que dejar por otras cuestiones y luego empezaron mis tres hijas con el papi. Ajá. Y luego yo retomé E pa non quedar soa, dice, eu tamén vou. Sí, si no me los perdía los fines de semana. E creo que xa viviches unha experiencia maravillosa ese Mundial de Malasia, non? No, el Mundial fue en Bañoles. Ah, en Bañoles, aquí. Ah, entendía Malasia. No, fue en Bañoles. Bueno, Malasia era máis caro. A verdade que era máis caro e en barco tardamos desde Marín un pouquiño. A verdad que sí. Bueno, pero unha experiencia maravillosa, non? La verdad que sí, el haber un montón de países y verte ahí, pues la verdad que una buena experiencia. E Pilar, como? Porque moita xente dice, ah, que non podo porque teño que traballar, imposible que eu teña tempo, xa teño unha idade. Como concilia Pilar todo isto? Traballo, familia, remo, sei que en Marín non chove, podedes salir ao mar habitualmente. Pois por las noches, a partir de las 9 hasta las 11 de la noche y los fines de semana a las 8 de la mañana. ¿Con linterna? No, sin linterna. Ah, sin linterna. En el club, porque normalmente tenemos... Indoor, remo indoor. Eso, remo indoor, porque en nuestra dársena a veces las condiciones del mar no nos dejan salir. Entonces, en el invierno es complicado con el mar. Hacemos banco móvil, entonces... En banco móvil es muy difícil. ¿Y este ano que tes? Campeonato de España, europeo, mundial? No, tengo el campeonato gallego en 15 días y el de España en 3 semanas. ¿De o de España? En Sevilla. Aí sí que chove. Sí, sí, lo vamos a pasar genial. Moitas felicidades. E o premio ao mellor adestrador é para o adestrador do Ría de Marín, para Emilio Gutiérrez. La clave yo creo que es el trabajo diario que se hace en el club, desde todos los estamentos. La directiva, por un lado, buscando el mejor material posible para darle a los chicos y por supuesto, los chavales que vienen día a día y trabajan duro para ello. La cualidad técnica más difícil de enseñar es posible el ataque. El ataque, que es el momento en la que la pala entra en el agua, es uno de los momentos más críticos porque también es el momento de mayor inestabilidad del bote y hay que hacerlo a una precisión casi milimétrica. El trabajo psicológico en el remo es Yo creo que uno de los mayores pilares, porque sobre todo cuanto más alto quieres llegar, se nivela mucho el tema físico, se nivela mucho el tema de equipos, ergómetros, todo el mundo trabajamos más o menos con el mismo material. Es, yo creo que la mente del remero o del equipo que lo rodea, lo que puede marcar diferencias en una competición. ¿Qué momento guardaría del 2025? Yo creo que muchos viajes que hemos hecho a diferentes competiciones, ir en la furgoneta con los chicos, que siempre hay alguna broma, obviamente cuando las cosas salen bien y traes buenos resultados para casa, pues estás más contento por ellos, pero yo con lo que más me quedo es que en el día a día los chicos sigan bajando al club. Entrega este premio Antonio Caíña, concelleiro de Deportes de Marín, recólleo Emilio Gutiérrez Jalda, o adestrador do Ría de Marín. Grandes éxitos para esta formación no ano 2025, infinidade de medallas a nivel nacional, deportistas que acuden coa selección española. Emilio, foi moi ben o 2025, como está sendo o 26? Vai polo camiño. Ao mellor non a términos de igualar resultados, porque temos bastantes rapaces que cambian de categoría, pero bueno, vimos de facer os diferentes campeonatos galegos e quedamos aí no top 5, top 3 entre clubes. Facedes indoor, facedes mar, evidentemente. Canta xente estades movendo? Estamos movendo un grupo fixo entre 25 e 30 rapaces, obviamente entre as diferentes categorías. E nada, indoor, máis no inverno, e despois, ahora que ven o verán, acabando a temporada de remo olímpico, xa empezamos co remo en mar, que tamén é unha nova categoría olímpica. A júnior esta, Pilar, que tal se porta? Ben, ben, ben. Sí, disciplinada? Sí, das mellores. Moitas grazas. Emilio Gutiérrez, o adestrador do Ría de Marín. E agora, mellor clube nesta gala do deporte de Marín, o Clube Deportivo La Peña. La importancia de este premio, hombre, pues nos ayuda mucho a que la gente confíe más en la peña, que quieran venir más niños a jugar, más niñas, incluso mayores también, aceptamos a todo el mundo. Creo que estoy más orgulloso de la evolución del club al final es que de pasar de ser un grupo de amigos hemos pasado a ser una familia. Ya no solo de que nuestro grupo de amigos trajo a sus padres, a sus hermanos, a sus hijos, sino que al final hemos crecido mucho, hemos enseñado, hemos transmitido demasiados valores, creo que muy bonitos a todo el mundo, y creo que por eso nos elige un poco, porque al final hemos sido un club referente. El campeonato de España de las niñas, hombre, fue un subidón para el equipo. A nivel de todos, porque desde el más pequeño que casi no conocía a las niñas, lo disfrutó como el que más, porque fue un gran campeonato. La directiva en este crecimiento juega un papel muy importante, porque al final somos un tándem muy importante del club, ya que, aunque no muchas veces no opinemos igual, porque al final somos gente normal, que como toda empresa podemos tener ideas distintas, pero al final siempre intentamos ir en el mismo camino. Y creo que nuestra directiva es tiene un punto muy bueno y siempre remamos hacia el mismo objetivo. O sea que nuestra directiva es top. ¿Qué le diría a un niño que empieza hoy en la peña? Que esto es diversión, es una familia. Mis hijos llevan 2 temporadas, esta es la tercera temporada y empezaron de cero y están aprendiendo un montón, se lo pasan súper bien y no hay día que no quieran venir a entrenar. Vai entregar este galardón ao mellor clube na gala do deporte de Marín, Blanca Señoráns, delegada territorial da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deporte, recólleno en nome de La Peña, Natalia Moreira, Félix Torres. Hai 12 anos La Peña tiña un equipo, 12 anos despois ten 18 equipos, máis de 200 rapaces e rapazas. Formando xogadores, formando deportistas, formando persoas. O premio para la Peña, que a verdade é unha peña que medrou moitísimo, eh? Sí, medrou, medrou. Hai 12 anos erades un equipo. Hai 12 anos éramos un equipo, nacemos na noite de San Xoán, unha desas noites máxicas, bueno, pois... Dixestes, ou se queima todo ou saímos para adiante. E saímos, e cada ano crecemos un pouquiño máis, vamos pouco a pouco, pasiño a pasiño, e somos un soño. Creo que máis de 200 rapaces e rapazas, non? Xa somos máis de 200, bueno, pois seguimos crecendo. E un momento especial, máxico, verdadeiramente foi o Campeonato de España co equipo infantil femenino, non? Sen duda, sen dúbida algunha. O sea, vivímoslo todos xuntos, sen poder estar alí presentes, pero todos desde a casa, conectados ao YouTube, que estaba por alí en liña. Creo que se nos escoitou un pouco en todo Marín cando vimos que xa éramos campións. E, bueno, estades no final de temporada, non? Como foi o ano? Bueno, este ano pois pásanos un pouco como remo. Cambios un día de... Cambiamos, sí, xusto, cambiamos de categorías e bueno, pois aí vamos loitando, pero para o ano que vén volvemos a estar en segundo ano, xa as cousas son máis competitivas, e pouquiño a pouco. E seguro que vades a animar desde a distancia o Marín femenino, non? Por suposto que sí, claro. É un espello. É un espello, sí. Ao final son un referente e, bueno, hai que ir pouco a pouco. Todos vamos camiño a camiño, pasiño a pasiño. Moitas gracias, Natalia. Moitas gracias, Félix. E ahora os premios ás promesas. Os deportistas de base, tanto masculino como femenino, Xian Gutiérrez, remeiro, e a taecondista Ángela Balado. Cuando me proclamé campeón de España, la verdad que aparte de todo cansado por la competición, me noté que había realizado mi objetivo que tuve todos los años, que siempre estuve entrenando remo y que logré hacerlo en ese instante cuando me proclamé campeón al ganar. Pues a mí la verdad que me gusta remar en el agua, así como ver que aunque te duele mucho cada entreno, que lo vas notando y que eso te ayuda a llegar más lejos, a quedar mejor en el Campeonato de España, a ir internacionalmente y así. Por suerte estoy becado en el CGTD, que ahí nos hacen un horario donde tenemos clase, entreno, clase, comemos ahí, es como una residencia para menores de edad. Y tengo la suerte de llevar ahí 4 años. Gracias a Dios, mi familia siempre me ha ayudado y apoyado en todo y en los momentos duros me han ayudado a seguir para adelante. Mi carácter que me hace ganador es, a pesar de que todo venga encima, seguir adelante, esa tenacidad y obsesión por ganar. Yo creo que lo que hace diferente al Club Remo Ría de Marín es que todos nos llevamos muy bien y hace buen equipo, que eso al final se nota bastante. El camino para que este club sea un referente, yo creo que ha sido el trabajo de los entrenadores desde edades muy tempranas, para así poder llegar a ser cadetes juveniles y poder destacar sobre los demás clubs. Pues para que me reconozcan aquí el esfuerzo en Marín, para mí es un gran honor y algo que es como una recompensa por todos estos años entrenando. Pues a nivel deportivo yo describiría mi año 2025 muy impactante porque conseguí cosas que nunca me imaginaba conseguir. Me sentí muy feliz porque no me lo esperaba, no pensaba quedar primera y eso me enorgulleció mucho. En una final del Campeonato de España yo consigo gestionar los nervios pensando en que voy a ganar y que soy capaz de conseguirlo. El recuerdo más especial del bronce en el Mundial es ver cómo mi equipo me estaba animando desde la grada. Yo consigo mantener el nivel entrenando en el club y cuando me convocan, pues saliendo a entrenar con las selecciones. El taekwondo es importante para mí porque es una forma de liberarme y conocer nuevos sitios y amigos. Lo que más me gustaba de competir en cadete era que tenía más nivel que el resto y me era más fácil ganar. Cuando me escogieron mejor deportista en Marín, más o menos ya me lo esperaba por los logros que había tenido ese año, pero aún así me sentí muy feliz. Compaginar los estudios con los viajes y entrenar es muy complicado, pero yo llevo los libros para estudiar en los campeonatos para luego aprobar los exámenes. Yo el consejo que les daría a las que empiezan en el taekwondo sería que creyesen en ellas, que pueden llegar a muchas cosas. Mis próximos objetivos para este año por ahora son ganar el campeonato junior de España y el Open, a ver si me convocan para otros campeonatos de Europa. Recibir este premio de la Gala del Deporte para mí significa que este año lo he conseguido y que puedo conseguirlo más veces. Xián e Ánsela. Entrega estes dous premios Antonio Traba, concelleiro de Deportes de Marín. Aquí temos a dous cadetes que cambian de categoría. Co paso dos meses, Xián Gutiérrez, que se parece bastante ao adestrador do Ría de Marín, e Ánsela Balado, a taekwondista do futuro, que non deixa o bolso porque desconfía do persoal que ten ao lado. Íballe a pedir a Ánsela que fixera aquí unha demostración, que puxera a perna enriba de Xián, pero é verdade que Xián no último mes e medio medrou bastante. Bueno, aquí temos un campeón de España, aquí temos unha campeona de España, campeona de Europa, das mellores do mundo, bronce. Xián ves de disputar o campeonato de España, non? Como foi todo? Non, fun a un europeo. No europeo. Quedamos décimos. Bueno, e o que queda de ano que? Pois ahora este fin de tengo o campeonato de España e logo a ver se son convocado para ir ao Mundial. Serás. Esperemos. Para estar aí na pelexa. E seguro que soñas con estar nuns Xogos Olímpicos. Sí, a largo plazo, a largo plazo. Seguindo os exemplos, por exemplo, de Caetano Horta. Sí. Grandes Ramiros que hubo por aquí. E aquí está Ánsela, que ahora eres xúnior, que no diría, eres xúnior e tes ahora un campeonato do mundo. No, de Europa. O campeonato do mundo xa pasou, e quedei quinta, e este ano non hai campeonato de Europa. E cales son os obxectivos para o resto deste ano? Pois os obxectivos para o resto deste ano é seguir competindo ben, ganando medallas, sexa cal sexa, esperando o mellor resultado. Falaches por aí de estudios, que tal os estudios? Moi ben. Sí, defíneme moi ben. Pois aprobando todo. Sí. Que curso fixeches este ano? Que curso fixeches? Terceiro da ESO. Terceiro de ESO. E ti, Xián? Segundo de bachiller. Segundo de bachiller. E queres facer algunha carreira no futuro? Dereito. Dereito. Moi ben, os de dereito, os avogados sempre gañan. Sempre gañan, os avogados sempre gañan. E ti? Eu quero estudar medicina. Medicina. Que dice? Que che regalen un pantalán? Que saímos en escaleiras e así non se pode. Ah, vale. E vos que sodes desta idade crítica da xuventude, sodes de Bad Bunny? Non. Mellor. Ti, Xián? Non, non moito. Bueno, pois seguiremos falando. Afortunadamente hai xente con gusto. Moitas grazas. E por último, os premios aos deportistas absolutos. Temos a dous taekwondistas, Arlet e Iván. Ser el número 9 del ranking en general se siente, es decir, obviamente bien, al final estás dentro de un top 10 mundial, cosa que no es fácil, pero bueno, para mí sobre todo es el premio a la regularidad, digamos, durante todo el año, durante muchos eventos consecutivos, siempre estando en un nivel pues más o menos similar y haciendo buenas actuaciones. El Grand Prix de Corea, la verdad que fue fantástico, es decir, por encima es nuestra fuente del taekwondo, ¿no? Es decir, de allí emanamos, de allí salimos todos los practicantes, ¿no? Un poco, entonces es un placer que haya sido allí justamente un evento tan importante, pues siempre sienta mejor. El MAPS al final es de donde también sale todo, igual que de Marín, y siempre están apoyándonos, siempre que necesitamos cualquier cosa están pendientes de nosotros o incluso están detrás nuestra, a veces más ellos que nosotros, aunque no queramos. El mayor reto fue quedar campeón del mundo, cosa que no se pudo y fue una pena. Pero bueno, al menos el trabajo y la constancia para llegar a ese momento de la mejor forma posible sí que fue de forma óptima, simplemente luego pues, oye, el resultado depende de muchas variables y esa vez no se dio. Para el 2026 es importante que empecemos a sumar de nuevo puntos desde cero, de que tenemos que tener en cuenta que resetamos el ranking y empezamos en junio otra vez como si nada hubiera pasado hasta ahora, y a partir de ahí es donde empieza el trabajo importante, porque son todos los puntos que nos van a ayudar a llegar a 2027, bueno, con la idea de clasificar a los Juegos Olímpicos, obviamente. Nosotros al final trabajamos por nosotros mismos, por nuestro club, por representar a España y siempre dejarlo en un buen lugar, pero obviamente pues siempre es agradecer que se reconozca todo lo que haces, todo el esfuerzo que realizas en tu día a día y bueno, pues esto es una magnífica forma, aparte Marín, especialmente con el deporte, se portan súper bien, así que un honor. El bronce en el Campeonato de Europa por equipos fue muy guay porque teníamos dos campeonatos seguidos, peleábamos un día y al día siguiente y fue todo un reto y me gustó muchísimo la experiencia. Proclamarme campeona de España absoluta en 2025 fue increíble, ya que venía de cambiar de categoría y aún tenía ciertas dudas en la cabeza, llevaba un par de años sin quedar campeona de España y fue increíble. Visualizo mi camino como mucha constancia, ha sido un año muy duro de tener que pelear muchísimo y me siento muy feliz de poder haberme metido dentro de los 32 mejores del ranking olímpico. Para mantenerme en la élite he tenido que hacer muchos sacrificios, al final son muchas horas invertidas, dietas, fisio, descansar bien, pero no lo veo tanto como un sacrificio, sino como que he podido vivir muchas cosas que otras personas no han podido. El Club MADS tiene una importancia muy grande, ya que siento que somos bastantes poquitos deportistas para todos los logros que estamos consiguiendo y se siente como una familia, siempre nos estamos apoyando unos a otros. Ser la mejor deportista femenina de Marín es un orgullo, al final hay muchas chicas que últimamente lo están haciendo muy, muy bien y les deseo lo mejor y que poco a poco el deporte femenino tenga más visibilidad. A las niñas de Marín les diría que se atrevan, que lo intenten y que nadie te puede decir nada si lo has intentado con todas tus ganas. Arlet Ortiz, Iván García, mellores deportistas masculino e femenino no ano 2025. Entrega os premios a alcaldesa María Ramallo. Aquí están Arlet, aquí está Iván do MADS, taekwondistas. Arlet, campeón de España, bronce no Campeonato de Europa por equipos, quinta no Mundial. Iván García, noveno no ranking mundial 2025, noveno no ranking olímpico, campeón de España, campeón de Europa por equipos. Hai poucas semanas puido ser campeón de Europa, unha lesión apartouno da final do Campeonato Europeo. Como estamos desa lesión, Iván? Bueno, imos tirando, pouquillo a pouco. Como iso de chegar a unha final e ter que abandonar? Ten que ser unha frustración brutal, non? Bueno, era a terceira seguida, pois acostumámonos, non? Esta vez non puido darse que sacáramos o resultado adecuado por unha lesión, pero bueno, polo menos o momento de chegar ata alí foi un bo camiño, estábamos contentos con iso, así que a seguir traballando. Os vellos dirían, vamos a ter que levar a Iván ao corpiño, porque levas unha racha, eh? Bueno, mentres vaya por bo camiño, que siga así. Os Ánxeles están aí a 2 anos. Bueno, sí, os ánxeles e os paxaros tamén, pero hai que ir de paso a paso, queda moito. De momento vamos construindo, eso, temos pouquiño a pouco cada campeonato e logo xa veremos. E o próximo? Pois agora ir de verbenas, creo. Así, un pouco de relax. Sí, a ver, as vacacións foron un poquiño forzadas, non queríamos que foran tan pronto, pero bueno, a ver, aproveitar o tempo. E Arlet? Arlet, que se plantexa para este ano? Me voy mañana a Campeonato de Europa por clubes y Open de Bosnia. ¿Dónde? O campeonato? ¿Alí en Bosnia? Sí. E Arlet tamén soña con Os Ánxeles? Ojalá, pero pasito a pasito y poco a poco. E decidme unha cousa, que ten o MADS que vos prepara a todos e todos saen campeóns? Os rapaces, os maiores? No lo sé, la gente dice que es lo que les dan de comer, pero a mí no me dieron lo mismo porque no salí igual que ellos. Bueno, é que a el danlle triple ración. Calquera invita a comer a Iván, eh? A la abuela no le sale muy bien cada vez que va. Sí. Se lo come todo. Bueno, vedevos en Los Ángeles ou non queres presión? No es ninguna presión, ojalá ir juntos y que sea lo que sea, hasta que lo intentemos hasta el final y ya está. Moitas gracias, Arlet, moitas gracias, Iván. Felicidades. E agora ten a palabra María Ramallo, alcaldesa de Marín. O verdadeiro campión non é quen nunca falla, senón quen convirte cada obstáculo nunha oportunidade para seguir crecendo e, sobre todo, para seguir dando o mellor de sí mesmo. Sempre creín que o importante é a ilusión, traballar duro e manter a humildade, porque a motivación e a ilusión son fundamentais para seguir mellorando cada día. Non hai atallos para acadar os soños, só traballo, esforzo e perseverancia. Estas frases, ditas por Rafa Nadal, finalizan cunha das súas máis coñecidas, que la gloria é ser feliz, la gloria no es ganar aquí ou ganar allí. Moi boa tarde a todos e a todas, deportistas, clubes deportivos de Marín, representantes de federacións que tamén nos acompañades, concelleiros de deportes, concelleiros e concelleiras da Corporación de Marín, presidente da Autoridade Portuaria, xefe de estudios da Escola Naval Militar, xefa territorial da Consellería da Xunta de Galicia en Pontevedra, xefe da Comisaría da Policía Nacional, da Policía Local, xefe do Distrito Marítimo de Marín e, por suposto, a todo o xurado que colaborades coas vosas aportacións e o bo criterio, amigos e amigas todos. Ao noso presentador de luxo tamén, Terio Carrera, que nos acompaña sempre que lle é posible e que é un luxo poder contar non só coa súa cabeza, senón polo seguimento que fai do deporte marinense. E os que teño aquí atrás, que quedade con eles, Grupo Sons Galia, polo seu, sen dúbida, maravilloso acompañamento. Pero esta gala de deporte se fixo, sen dúbida, esperar. Se fixo esperar, é a verdade, que temos que agradecer esa paciencia infinita dos premiados, pero espero que o esforzo na organización deste maravilloso acto merecese, sen dúbida, a pena. Facela aquí, permitídeme que o diga, no noso auditorio, fai que podamos disfrutar, eu penso, dun evento con máis calidade, máis comodidade, poder compartir momentos entre todos que son verdadeiramente os que constrúen redes que entrelazan motivación, sentimentos e orgullo. Hoxe non nos reunimos para competir, hoxe nos reunimos para demostrar que o verdadeiro éxito non se mide únicamente por unha medalla, por un trofeo ou por un marcador, senón pola capacidade de levantarse unha e outra vez, de entrenar cando ninguén mira e de seguir adiante incluso cando o camiño parece difícil. O deporte ensina unha das leccións máis valiosas da vida, que cada esforzo conta. Cada gota de suor, cada entrenamento, cada sacrificio e cada pequeno avance construen a persoa que somos e que queremos, sen dúbida, chegar a ser. Aquí hai deportistas con diferentes historias, con diferentes metas e con diferentes talentos, pero todos comparten algo en común, o valor de intentalo, a disciplina para mellorar e a determinación para non renderse. Haberá momentos de cansancio, non teño dúbidas, de dudas tamén e incluso de derrotas. Pero, sen embargo, as derrotas non definen a un deportista, defíneo a forma en que responde ante elas. Quen persevera, aprende. Quen aprende, crece. E quen crece sempre está sen dúbida máis cerca de acadar os seus obxectivos. Hoxe invítovos a competir con respeto, a apoiar aos compañeiros e a disfrutar cada instante. Celebrade as victorias con humildade e aceptade os desafíos con valentía, porque cada experiencia vos fará máis fortes. Recordade que o maior rival non está na pista, na cancha ou no campo. O maior desafío é superar os nosos propios límites, vencer o medo e descubrir todo o que somos capaces de lograr. A Asociación Cultural e Deportiva Jaraboto coa súa mención especial, a Raquel Carragal da Costa polo Premio ao Deporte con Valores, a Carreira Andaina Pinga Pinga con ese premio de voluntariado deportivo, o Marín Peixe Galego como premio ao deporte de base e a formación, o Sei San Narciso como mellor patrocinio, o Open Ence Villa de Marín de boxeo como mellor evento deportivo, a Paula García Vázquez como premio á súa inclusividade, a Pilar Vázquez Bouzas como mellor deportista veterana, a Emilio Gutiérrez Jalda como mellor adestrador, ao Club Deportivo A Peña como mellor clube, aos mellores deportistas de base a Xián Gutiérrez do Pazo e a Ángela Balado Conde e aos que son xa sen dúbida inalcanzables, mellores deportistas Iván García Martínez e Arlez Ortiz Benito. Un luxo porque é unha lista de calidade, de moito nivel, de ter acadado alegrías para os de Marín e, sobre todo, por coller impulso, sen dúbida, para todo o que vén. Que este evento sea, sen dúbida, unha festa ao esforzo, ao compañerismo. e a paixón polo deporte. Moitos éxitos para todos e para todas, e moitas, moitísimas grazas por facernos compartir a todo un pobo, a nosa vila, a esta gran cidade de Marín, esos maravillosos éxitos que poucas cousas dan tanta alegría como o deporte. Que hoxe sexa un día para inspirar, aprender e demostrar que con traballo, constancia e corazón non hai meta imposible que se resista. Noraboa, moitas grazas en nome do Concello de Marín. Que viva la vida. Así rematamos. Hoxe convertemos este auditorio de Marín en la casita de Cristian, de Harry, de Daniel e de Adrián. Agora pedimos que nos acompañen as autoridades e todos os premiados. Foto de familia pa poñerlle o epílogo a esta gala do deporte de Marín. Un placer, boa tarde, pase o que pase, non deixe nunca de sorrir. Ata sempre. Hola. Por favor, todos los premiados pasen por recepción a coller unha bolsa. Todos los premiados.